Recordemos, la auscultación cardíaca es amplificar los ruidos del cuerpo por medio del estetoscopio. En el caso de los ruidos cardíacos existen 4. Cada uno identifica una parte del ciclo cardíaco. Durante la auscultación normal en adultos vamos a encontrar 2 ruidos, el primero y el segundo. El tercero y el cuarto pueden indicar patologías. Los primeros 2 ruidos corresponden al cierre de las válvulas. El primer ruido cardíaco, las válvulas auriculoventriculares cerrándose cuando el corazón se está contrayendo para mandar la sangre a los pulmones y al resto del cuerpo. Entonces, el primer ruido cardíaco corresponde a las válvulas tricúspide y mitral. El segundo ruido cardíaco que escuchamos corresponde a las válvulas pulmonar y aórtica, que se cierran mientras que el ventrículo se está volviendo a llenar. Ahora vamos a hablar de la técnica que vamos a realizar. Lo primero que debemos de tomar en cuenta es que vamos a utilizar el estetoscopio. Ahora, ¿dónde vamos a buscar estos ruidos cardíacos? Dentro del tórax vamos a encontrar diferentes lugares donde se va a reflejar el sonido de las válvulas cerrándose. Es decir, que donde pongamos el estetoscopio no es exactamente donde están las válvulas, sino donde vamos a encontrar el ruido reflejándose. ¿A qué me refiero con esto? Cuando la válvula se cierra, se transmite ese sonido y se ve reflejado en alguna parte de la superficie del tórax. Por ejemplo, las válvulas auriculoventriculares, como la mitral y la tricúspide, que son cóncavas mirando hacia abajo, cuando se cierran, ese ruido se va a transmitir hacia la zona inferior del tórax y ahí es donde vamos a explorar esos ruidos. Para explorar anatómicamente, primero vamos a recordar las líneas por las cuales nos vamos a ubicar en la superficie del tórax. Entonces, recordemos que este es el esternón. Al lado del esternón vamos a llamar a la línea paraesternal. Y la otra línea importante a la que llamamos la mitad del hemitórax es la línea medioclavicular, que la vamos a encontrar de este lado y también de este lado. Primero recordamos que no hay un orden especial para buscar los focos aórticos. Normalmente preferimos hacerlo de arriba hacia abajo. Entonces, lo primero que vamos a buscar son los focos pulmonar y el foco aórtico. Entonces, el foco pulmonar se encuentra en la línea paraesternal izquierda, en el segundo espacio intercostal. Entonces, vamos a ubicar el ángulo de Lewis, que corresponde al primer espacio intercostal. Justo debajo está el segundo espacio donde vamos a escuchar el foco pulmonar. Ahora vamos a escuchar el foco aórtico, que se encuentra en la misma posición, pero del lado contrario. Siguiente foco que vamos a buscar son los focos de las válvulas auriculoventriculares. Primero, comencemos con la válvula tricuspidia. El foco tricuspidio también se le llama foco paraesternal inferior izquierdo. Se encuentra en el quinto espacio intercostal, en el lado izquierdo. Aquí vamos a escuchar la válvula tricuspidia. Y por último, la válvula mitral, en el foco mitral o apexiano, porque el lugar donde vamos a buscarlo es donde se encuentra la punta del corazón, en la línea medioclavicular, en el quinto espacio intercostal. Recordemos que para identificar el primer ruido cardíaco podemos sincronizar la auscultación con el pulso carotídeo. Ahora vamos a hablar de otros 2 focos que son especiales y se usan para buscar ciertas patologías específicas. El primero es el foco aórtico accesorio, que se encuentra en el tercer espacio intercostal izquierdo en la línea paraesternal. En este foco vamos a buscar la presencia de estenosis o de insuficiencia aórtica. A este foco también lo vamos a llamar ERB. Y el otro foco que vamos a buscar es otro foco en donde se puede escuchar fácilmente el cierre de la válvula tricúspide,
que es justo debajo del apéndice sifoides en el esternón.